Iko naikai di. Debbarma bwrwi maktham, hinkhe tei wansa pajona kao, borok narkel bagano thanai phaijak tabok. Jotono lamsogo Sikra Live Daily channel o chwng joto saimano lai thangjak 1 August salmarini phung aichuk jora mwnai Thaniel Debbarmani langma choi thangkha hwnwi. Mwnai Thaniel tangwi thwikha hwnkhe 25 July ni hor kuthugo Sanjoy bini bwrwi Puja bai Twi Raja kamio malaina bagwi Thaniel bai Kwtharno logi twlangkha. Twi Raja kamio sogwima ulo Sanjoy khe bwrwi Puja bai room bisingo habwi malai tongwikha, je Sanjoyni logi rwnai Thaniel bai Kwthar khe lamao bathagwi naisinglai tongjakmani. But a jorano bwrwi Pujani bini yong Rakesh, Somendro tei Santosh bai Thaniel tei Kwthar manjagwi bujama dartwino Thaniel Debbarma belaino sak dukhu manwi GB hospital kwlaima bai August ni 1 tarik salmari hinkhe mwnai Thaniel Debbarma thwiwi thangjakha. A bagwi nukhni borok tabuk belaino bwkha bailaijak, kwthang tongwibo tamo khaina khaya chana nwngna mungsa wansuk liya, amang chimang kahai khe tonglai tongjakha mwnai Thaniel ni nukhungo. Phiyaba jora thangwi jora kwtal phaino tongo, haiphano Thaniel bai Kwtharno yak tise bunai rok Rakesh, Somendro, Santosh tabukbo romjakyakho eba manjakyakho police ni yago. Tangwi hinkhe o Bhadra masni swila khoroktham jani ja nok tala riwi bihik bwsa twi kharlaijak. Santosh hinkhe bini kumui bike phalwi a rang baino kharwi tongo, but Santosh ni kumui kubui kok lukuno saya, tomang chamang bini sala Santosh ni bike nogo kwlaijak nugwi bike chalokna hwnwi tubuo hin saka Santosh ni kumui. A bagwi chwng sanai, thur musuk swila kumui, nwng nini sala Santosh bai kaham hamya kok saya hinkhe, bahai khe o bike kwlaijakno twlangwi tei mas maso tei bwswk rang rina nang eba bwswk installment sui thangjaknai hinwi saimanba. Direct kok sana thangkhe kumui bai sala puila joto kok sama yakulono i kumui hinjanai tabuk bini salani responsibility nawi bike naharwi paikha. Arono kumui chalakni tomung bo manjakha. Aroni bisingo tei khoroksa bunai khe Chennai o thangjak, tangwi hinkhe bahanajwk bini chwla bai honeymoon swnamlaima naina bagwi ticket tani Chennai o thangjak Thaniel bunai tei khoroksa. Chennai o bahanajwkni honeymoon naina thango o Thaniel bunaini bisingo tei khoroksa, Rakesh hinmani abo hai khe. Akol kwrwi rok buna phorkhe bulai bwtharkha, tabuk khe swi hai khe jotono nok yakarwi kharlaijak. Mwnai Thaniel Debbarma thwima kokno khwnai MLA Sir Ranjit Debbarma sal kisa swkango Facebook o post khai saka, "Ang Delhi phaijani bagwi Thaniel Debbarmano GB hospital o sak hamya kwlaijak khwnao phano naina hinmani nai manliya. Haiphano ani logisong eba bihik thangwi naikha. Tei ang jephuru Delhi ni Tripura phaio, aphuru Thaniel ni nukhungo thangwi buma bupha songbai malainai," hwnwi MLA Sir Ranjit Debbarma kok rikha Thaniel thwima salo. And miyani salo MLA Sir Ranjit Debbarma Tripura phaikheno direct mwnai Thaniel Debbarmani nukhungo thangwi Thaniel ni buma bupha takhuk bukhuk bai malaiwi kwbangma kokno salaikha. Aroni bisingo Thaniel ni nukhungo je chubai mansak chubanai and Thaniel bai Kwtharo je yak tise bunai rokno dati phat phat romwi kwrak majra rina bagwi kokbo riwi kabukha MLA Sir Ranjit Debbarma. A bagwi chwng sana muchungo tini ya khwna jora thangwino tongo Thaniel bai Kwtharno yak tise bunai rok buphuru manjano. Abo simi tabuk joto Tiprasa lukuni khao wansuk laijak eba o Bhadra masni swila khorokthamno mungsa khwlaimaya haino naisigwi simi da tonglainani nangno. Wngya khe tei 4-5 bosorni pore eba 4-5 bosorni ulo Twi Raja kamio da teisa phaiwi tongphaimani nukjano. Lukurok le abono twi tamo wansuk comment khe sana ta pokdi. Tei Twi Raja kamini lukurokbo o video naitongkhe comment khe sadi, atwi bakpar musuk khorokthamno norok le tei tongthai jaga rinai de eba riglak. Kubui kok sana thangkhe o bakpar swila khoroktham tabuk biyang bo jaga huijagwi tong. Borokni jati gosti takhuk bukhuk joto kaham khe saimano sio. Haiphano borok sache saliya. Swngjakya hinkhe sido ang saimaya borokni kok sana muchungya hwnwi sanai eba khe a takhuk bukhuk se lukuni bwskango teibo jolijagwi acting khlai phunuknai. But ulo nogo thangkhe a swila khorokthamno o takhuk bukhukno teisa call khe salaisinai. Tabuk parao atisi kok salai tong bwlwi, abo kahai se wng tongo, arono nwng huijagwi khar tongadi, ulo phadi, tabuk ta phadi, amo hai khe se sahorlai tongna. Tei chini video naiwi wansukbo tongna, o mora salai bahai khe aswk saimana hwnwi. Kubui kok sana thangkhe abono nijini borok bo jaga thang tamung tong abo jotono sio. Haiphano kebo nijini borok hamya jaga khiklai glak. Hamya tomung tongo hwnwi saiman phano police bai kunu dino romwi jail o dari glak. Amo kaisa guarantee rwno sao. So tan bagwi o video topic amswkno, chwng kwtal update mankha khe norokno next video jaga sawi rwnai tei video no chajakha bai share khardi. Phaikhe chwng tabuk chini video ni next update, next topic sai manlaino. Laithani salo Tiprajwk bwrwi khoroktham wansa chwla khorokba eba Tiprajwk bwrwi tin jona wansa chwla pas jona khe borok joto dol logi baksa khe narikal bagano berna hwnwi thanglaimani. Phiyaba lama ordek sogwi kheno kamini luku bai romwi narwkjak baikha. Tei wansa bai Tiprajwk hwnkhe kisa tamo hai kok to hai deba? A bagwi olo o wansa rok bag check khai phuru borokni bag bisingo kwbangma mankha, chuak rok mankha, hwnkhe tei condom kwbangma tei tamo sachinba flavor strawberry mankha ta. Hwnkhe o wansa chwla pas jona bai i Tiprajwk bwrwi khoroktham borok narikal bagano thangwi tamo khainai bai thanglaikha na. Logio chuak bottle bo twlango tei amo hai flavor strawberry amo hai rok twlango. Lukurok tamo uansuk sini o jaga o. Agini simi sai phai chini Tiprajwk mane baksa no ta. Chini Tiprajwk no baksa bwrwi no sai phaio. Amo hai khe tomo hai ma ta tongdi, buini bosong bai ta gwdali hinwi. Hai phano je kok sama rok hwnkhe khwnaya, kaham sajak khe hamya uansugwi se baksa bwrwi buini dophano mang bisi chajagwi thangmani nugo. Hinkhe tabuk bai ko nukjago kha, Tiprajwk bwrwi khoroktham logi tongo wansa chwla pas jona. Hinkhe tei bag bisingo chuak dalaijak, hinkhe tei kwbangma helmet, strawberry rok dalaijak. Hinkhe abo borok berna bagwi de thanglaikha, eba khe tei mungsa thalik, thalik kora tei thaichuk korani beleng tini o swkangna bagwi thanglaikha na. Lukurok tamo uansuk si amo hai rok nugwi. So video no nainai di tei chajakha hwnkhe bai share khardi. Joto lukuno nugwi kaham hamya sai manthung. Tei chwng kwtal video datino phai tongo, norok sudo video no share simi khairdi. Eko naibai di. Debbarma bwrwi maktham, hinkhe tei wansa pas jona kao, borok narikal bagano thangnai phaijak, tabok rohorjak liya, oro kasijak paikha. ইডি আমার মানে কি থাকে? আঙ্কেল, আমার কসম। দাঁড়া, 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 বয়, খুলছে, আমি খুলতেছি। বয়, বয়, দাঁড়াও, আস্তে আস্তে করে রাখো। এটা কিতা? আঙ্কেল, ইডি আমার ব্যাগে আছিল। এই ব্যাগে কেমনে আছে? করে দা, মার কসম। না, কিতা করে দা? আঙ্কেল, মার কসম। এটা কিতা, এটা কিতা? এটা কিতা, এটা কি? কন্ডম। গার্লফ্রেন্ডের সাথে ঘুরতাম গেছিলাম, তখন ব্যাগে আছিল। কন্ডম, গার্লফ্রেন্ডের সাথে ঘুরলে আবার কন্ডম লাগে রে বেটা। এক কথা দিয়ে বেটা।